Shalom, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Aku berasai besai ati, aku berasai gaga ati laban Tuhan enggau kitai. Laban Tuhan enda leka ke kitai, laban Tuhan endang penyaup ti kekal kitai. Tuhan ti meruan belama-lama iya enggau kitai. Amen. Nyadi aku ka ngemai kitai ngagai firman Tuhan baka ke sehari tu. Nyadi tajuk aku sehari tu iya nya bisi kena kitai sayau ke Tuhan, bisi kena kitai rindu ke Tuhan, tanya ati kitai menyadi dalam Kristus. Laban kemaya hari diatu kitai ulih mereti kia mayuh orang rindu ke berekat aja, rindu ke duit aja, rindu ke utai kereta, rumah semua utai ba dunya tu nyadi dalam Kristus. Uji kitai mereti ka amat. Sekeda nya tadi sida bisi nurun ke gereja, sekeda nya tadi pulai ari gereja sida iya lalu ngaga pengawa ti selalu digaga sida iya. Iya nya pengawa ti enda manah nyadi dalam Kristus. Pengawa ti ngasuh ati Tuhan nya tadi pedih. Uji kitai merati. Lebuh kitai madahka berita tauka firman Tuhan ngagai orang bukai, sida semina nyebut aja presentation sida iya ngam. Udah nya tadi chara-chara sida semua ngam. Tang iya ke bendar iya amat sida enda nitih nama utai ku Tuhan. Sida enda ngerejaka nama utai disebut sida iya ngagai orang bukai. Ulih kitai meratika nya menyadi dalam Kristus kitai nemu kuasa kuasa ti bisi ba Tuhan tu tadi iya nya kuasa ti pemadu besai. Kuasa ti pemadu besai. Nyadi lebuh iya merekat kitai iya merekat amat. Dan lebuh iya enda merekat kitai nyadi dalam Kristus nya bisi kebuah iya. Kingat ke Tuhan bisi kuasa ngambi enggau Tuhan bisi kuasa meri. Pia mega anang ne ingat Tuhan bisi kuasa ngidup enggau Tuhan bisi kuasa munuh. Laban iya anang sigi Tuhan kitai. Bisi kebuah utai tu nyadi magang enti utai nya nyadi ba tua uhh ka sama ada utai nya tadi manah tauka enda nya tepangai ba Tuhan menyadi dalam Kristus. Runding orang ke semina bepangai ba berekat Tuhan iya nya runding ti enda manah. Laban iya meda lalu iya mangai ke diri empu iya ba utai ke diberi Tuhan. Utai nya dipeda mata iya. Mereti kitai? Nyadi kitai sebenar iya amat mesti ka merening Tuhan anang merening berekat iya. Amen. Lebuh tu merening Tuhan reti nya tuan merening berekat iya. Tuan merening ke kekuasaan iya. Tuan merening ke apai tua. Ke nya iya. Mereti kitai? Uji kitai meratika enggau manah-manah menyadi dalam Kristus. Mayuh orang bejaku aja tang enda ngerejaka pengawa nya. Mayuh. Uji kitai meratika ni buah mayuh kaban belayan ba tempat kereja tauka keluarga tua mayuh orang ke nyebut tu nya tu nya tang enda meri teladan. Tua nyebut nya, nya sigi amat manah. Tua madah enggau teliti, enggau nyemetak, nya sigi manah. Tang, nya bedau chukup. Bedau chukup. Tua mesti mansutka pengawa ke disebut tua nya. Enti ku ngumbai ku diri empu ku manah, tentu ku ngereja ku utai manah. Enti ku madah diri empu ku deriba kereta, aku deriba kereta, aku ngemai bala madik ku, ngemai bala orang bukai sama-sama seiman dalam Kristus. Nunjuk ka aku nya tadi nang sigi amat deriba. Ulih mereti ka kitai? Tua enda ulih bejako aja nya empai chukup. Baka tu betemu enggau orang. Aku tu manah ketua madah agi orang nya. Amat manah deh ku orang. Aku tu manah peda deh aku selalu nuru nulung orang, aku selalu kia, aku selalu kitu. Menyadi dalam Kristus empai chukup. Enti tua manah tua ngereja ke pemanah nya. Enti tua kasih ngagai orang nya iya nadai duit tua patut meri iya duit. Tua patut meri iya duit. Laban tua ngereja ke jaku tua nya tadi. Pia mega Tuhan ukai semina madah iya ba aaa perjanjian lama ukai semina madah ke aja aku deka nurun tu utai ke digaga nuan ku iya, iya milih Abraham milih aaa Elijah sida Isak, Jakop semua orang ke dipilih iya nya tadi ukai semina iya madah ke aja. Iya ngasuh orang nya ngereja ke iya. Mereti kitai? Nya meh ku Jesus madah, Iman tanpa perbuatan adalah mati. Nya ku iya nya tadi. Nyadi aram kitai meda ba John bab 14 ayat 15. Chukup sederhana. Ku iya madah ditu, Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika aku. Ngasika pesan aku. Ngasika aku laban aku apai kita. Menyadi dalam Kristus. Jaku tu nyemetak amat. Enda ibuh tua madah ke panjai-panjai ne udah nya bepusin enda ibuh. Jaku tu udah chukup dalam. Amen. Chukup dalam. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Enti aku sayau ke apai ku, aku patut nitihka nama utai ku iya. Enti aku sayau ke indai ku, aku patut nitih nama utai ku iya. Lalu nya. Iya gaga ati laban aku nitihka nama utai ku iya. Pia mega Jesus. Jesus, kitai sebagai anak iya patut ngelantangka ati apai kitai, iya nya Jesus Kristus. Bila tu ngelantangka iya, nya sigi pengawa tua. Nya utai tekeka iya. Nya mih nama kebuah 2000 taun ti dulu iya mati ketegal kitai menyadi. Iya mati ketegal kitai, nuan enggau aku. Ukum ti patut ngi tua diberi ngagai Jesus. Lalu ukum ti paling pedih, paling memalukan semua nya diberi ngagai Jesus magang. Iya ngambi semua nya lalu kitai dibalut enggau darah iya menyadi dalam Kristus tanpa darah Tuhan. Enti enda darah Tuhan malut tua, iya mati ke tua. Nadai guna tua idup. Nama kebuah tua tetap bedosa. Tua tetap nadai jalai. Laban maya Jesus bekayu regang, dia iya ngaga jalai ke tua. Lalu meri tua peluang menyadi dalam Kristus. Jesus enda kala ngenyek ke orang, enda kala maksa orang nya. Baka Adam enggau Hawa. Iya enda maksa Adam enggau Hawa. Iya meri Adam enggau Hawa entara pilihan. Nyema iya maksa Adam enggau Hawa tu tadi reti nya dua iko nya baka robot. Baka mesin. Sigi udah disetting. Tang Tuhan enda baka nya. Aku ngeleka ke kita ngambi ke kita ngaga pemutus runding diri empu. Nya utai ku Tuhan ditu. Nyadi kitai mesti ka taluk ngagai Tuhan sereta ngereja pengawa Tuhan. Nya sigi pengawa anak Tuhan. Anang kakang ati kitai ngereja pengawa Tuhan ti kitai ka meda penyembuhan terjadi, kitai ulih muru antu. Laban roh ti bisi ba kitai tu udah ngalahka semua roh-roh ti ba dunya tu. Pengawa ti enda manah. Nama kebuah ku nyebut munyi nya? Jesus madah, Anang irau, aku udah menang. Ku iya madah. Nama utai ke takut tu agi? Aku udah menang, ku Jesus. Nadai kebuah tu ka takut agi. Dalam Tuhan nadai penakut ke ingat ke menyadi dalam Kristus. Enti tua takut abi tua bisi bisi pengawa nya bisi utai ti enda manah dalam pengidup tua. Jesus nadai penakut. Amen. Nadai penakut dalam Jesus. Kitai orang ti pechaya. Nya alai kitai mesti ka ngerinduka ati Tuhan laban nya siti ari utai ti kedeka Tuhan. Bala tentera iya ngaga pengawa iya nitihka jaku supervisor iya, nitihka jaku ketua iya. Lebuh iya nitihka jaku ketua iya nya tadi, reti nya iya ngerinduka ketua iya nya. Iya rinduka ketuai sida ke ngajar iya nya. Nya reti nya. Ngasuh ati iya gaga. Udah nya ila, udah iya chukup latih, Kira ke graduate ku kitai, iya alus baka enggau ketuai iya nya, iya agi ngajar orang. Sempama iya, kitai pan sama. Diatu kitai pedih, diatu kitai nemu sakit, diatu kitai nemu uhh ulih merinsa, ulih nama-nama aja. Tang pengudah Jesus datai iya ngambi kitai semua nya nadai agi. Amen. Dunya deka belalu ku iya. Tang jaku aku siti pun sigi enda padam ku iya madah. Sigi enda belalu ku iya madah. Laban jaku nya tadi ti kitai merati ke ba John bab satu ayat satu pada mulanya adalah Allah Firman itu bersama Allah Firman itu adalah Allah sendiri. Jesus iya empu nya, iya nya jaku nya tadi. Ulih kitai meratika nya. Nyadi enti Jesus tu roh, ku iya madah, Aku meri kita roh ku Tuhan, sebenar nya roh nya udah ba ditu. Tinggal tuah setuju ke enda begulai enggau Tuhan. Nya mesti ka ngaga pemutus runding diri empu menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi, aram kitai meratika ba Luke bab semilan ayat 23. Lalu ku iya bejaku ngagai semua sida, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu. Ngesan regang iya tiap hari lalu nitihka aku. Tu nama utai ku Jesus. Enti tua sayau ke Jesus, tua deka ngema regang tua. Tua deka enda berunding ke diri empu agi. Laban runding tua udah dituchi. Laban runding tua udah reprogram. Laban tua udah diada ke baru dalam roh. Tua baka anak mit ke nya reti iya. Nyadi tua mesti ka nyingkang ukai nyingkang pulai nyingkang mansang tu ngagai Jesus. Nya meh dalam pertobatan mesti ka bisi tua mesti ka nukar pikiran tua ngagai pikiran Jesus ngagai nama utai ke ka Jesus. Ukai semina tua badu ngereja ke pengawa nya aja tang tua mesti ka nukar pikiran tua. Laban anak Tuhan iya semina mikir ke nama utai ba atas. Nya eh menyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan tu iya nya kerajaan Tuhan. Perintah Tuhan ngagai kitai. Nya eh kaman. Nyadi awak ke iya badu agi berunding kediri empu menyadi dalam Kristus. Lebuh Tuhan dah ba ati tua, tua badu berundingka diri empu agi. Reti berundingka diri empu nya, tua selfish. Tua mementingka diri empu. Tua ka ngenyamaika diri empu, tua ka ngenyamaika keluarga tua, tua ka ngenyamaika apai indai tua, nya manah. Tang kingat, nama-nama utai pansut ari tua, semua iya enda sempurna. Kasih sayau dipansut ke tua laban tua bedau ngelala Tuhan, kasih sayau dipansut ke tua ngagai orang bukai nya enda sempurna. Nya alai barang sapa enda nemu bekeni chara sayau ke Tuhan, iya sigi enda ulih sayau ke orang bukai. Nama kebuah? Laban Jesus ngajar iya bekeni ka sayau orang bukai. Jesus ngajar ke bekeni ka rindu ngagai orang bukai. Menyadi dalam Kristus. Tu utai ke aku. San regang iya tiap hari lalu nitihka aku, ku Tuhan. San ke regang iya. San ke regang tua. Iya ngesan regang iya sampai kadan. Tua ngesan ke regang tua ga sampai kadan. Dia tu deka bulih prais menyadi dalam Kristus. Nadai orang ulih ngambi nya. Semina tua aja ulih ngambi nya. Amen. Nya alai tua mesti ka belumba sampai keadaan. Jesus nadai madah sapa setengah-setengah tiang aku meri mahkota kehidupan ti meruan belama iya. Nadai. Barang sapa yang bertahan sampai akhir ka, bertahan sampai akhir aku deka meri mahkota. Bertahan sampai mati. Aku deka meri iya mahkota. Dalam kitai belanda dalam 5000 meter nya tadi mayuh utai pengawa ti dikereja tuwa. Mayuh utai utai ti kelaban tuwa bala roh sitan. Tang lebuh tuwa udah ngindik garisan penamat dia tuwa merinsa bekeni pan tuwa deka bulih prais menyadi dalam Kristus. Ambi ke sempama. Nya alai tuwa mesti ka confession tuwa mesti ka madah ngagai Tuhan. Tua tu tadi nang sigi bama amat enggau Tuhan. Ukai semina tua bejaku aja tang mesti ka enggau pengawa nya. Jaku enggau pengawa nya enda ulih dipisah, enda ulih ditetak. Amen. Ngai ketua bula ke nya reti iya. Baka sida Farasi ba dalam Bup Kudus. Sida semina madah nama ti patut tang sida enda ngerejaka pengawa nya. Sida semina ka lawa-lawa duduk ba depan ngai enda pinta ngai enda dipeda orang aku tu nang sigi pengikut Tuhan. Tang iya ke amat dalam roh sida nulak Tuhan. Sida nulak Tuhan. Sida ngambi jaku Tuhan nya ngambi ke orang ulih meratika sida iya, ngambi ke orang ulih fokus ngagai sida iya, ukai ngagai Tuhan. Ulih kitai mereti kitai menyadi dalam Kristus laban lebuh tu bejaku tu mesti ke ngereja pengawa nya. Nya mih nama kebuah dalam siti keluarga ti baka apai indai nya tarik ne semina bejaku aja tanda ngereja pengawa nya baka ni anak ka nitih. Nya meh kada nadai kasih sayang ba dalam dalam siti rumah nya anang udu kulu kili. Uju-uju inggap ba utai ke nentu manah aaa nya ku aku. Aku pechaya kitai mereti nama tu ka aku amen. Nya alai lebuh kitai nitihka Tuhan kitai nyamaika ati Tuhan amen. Kitai bejaku ngurang kitai bebasa ke orang api indai kitai nyadi kitai enggau kaban belayan ngena standard Tuhan amen. Bejalai dalam jaku Tuhan amen. Nyadi dalam Kristus aram kitai meda ba John 21 bab 21 ayat 15 sampai 17. Aku macha ke kitai. Udah sida tembu makai, ku Jesus bejaku enggau Simun Peter, Simun, anak John, kati nuan rinduka aku lebih ari sida tu? Disaut iya, Au Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Ku Jesus bejaku enggau iya, Intu raban anak domba aku. Kedua kali Jesus bejaku enggau iya, Simun, anak John, kati nuan rinduka aku? Disaut iya, Au Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Ko Jesus bejaku ba enggau iya, Intu raban bedus aku. Ketiga kali Jesus bejaku enggau iya, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Peter lalu tusah ati laban Jesus udah nanya iya munyi nya tiga kali. Kati nuan rinduka aku? Lalu ko iya, Tuhan, nuan nemu semua utai, nuan mega nemu aku rinduka nuan. Menyadi dalam Kristus. Nya tadi John bab 21 ayat 15 sampai ke 17. Menyadi dalam Kristus, tanya kitai diri empu. Bisi kena kitai betul-betul sayau ke Tuhan. Bisi kena kitai betul-betul rindu ngagai Tuhan. Tanya ati kitai enggau ati ti ikhlas. Laban utai tu enda ulih ditipu. Laban Jesus nemu semua ati kitai menyadi. Ba dunya tu baka kena Tuhan baka kena meda tua tau ulih nipu kaban tua tau ulih nipu menyadi tua tau ulih nipu orang bukai. Tang Jesus enda ulih ditipu tua. Uji tua mereti. Ulih kena periuk nya tadi nipu tukang periuk. Iya ga tukang periuk ngaga iya. Tentu tukang periuk nya nemu penanggul kitai, kelemahan kitai, masalah kitai nemu iya. Pia mega Jesus ti ngaga kitai. Iya pan nemu kitai tu sapa, kitai tu ari iya. Udah nya tadi ti kitai begulai enggau Tuhan nama penyadi iya. Ti kitai tu tadi ngalih ari Tuhan nama penyadi iya. Jesus nemu menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai mesti ka nanya, Kati nuan rinduka aku? Tanya dalam ati kitai. Bisi kena aku ngenyamaika ati nuan Tuhan? Tanya dalam ati kitai. Bisi kena aku ngerejaka pengawa Tuhan dalam pengidup aku? Dalam umur tua ke diatu, ke ingat menyadi tua enda ngeluai ari 120 taun idup. Udah ditulis dalam Bup Kudus. Nyadi dalam Kristus, Tuhan nemu semua ati mensia baka ku madah ke tadi. Nyentuk ke nama utai dalam ati tua, Tuhan nemu. Tua enda nemu nama utai paling dalam ba dalam ati tua ti enda ulih diselidik tua. Tang Roh Kudus nemu. Iya nyelidik nya laban iya Maha Penemu. Amen. Maha Penemu. Nyadi baka ni kitai ka sayau ke Jesus tu tadi senang aja. Aku nyebut senang nama kebuah. Nai buah bejaku panjai-panjai bepusin-pusin. Peda kitai ba John bab 14 ayat 15 ke dipadah ku iya ke keterubah tadi. Ngasika pesan aku, ku Jesus. Enti deh sayau ke aku, deh ngasi ke pesan aku. Mereti kitai? Nya aja. Enti deh sayau ke aku, deh ngasi ke pesan aku. Deh sayau ke aku, reti nya deh sayau ke Tuhan. Deh sayau ke ke aku, reti nya deh sayau ke Apai ti meruan belama-lama iya. Amen. Kristian mesti nemu nya. Mesti nemu nya. Ngambi kitai tu tadi enda alah laban sitan. Amen. Nyadi aku berasai gaga ati laban aku udah madah ke firman Tuhan ngagai kitai semua. Menyadi dalam Kristus pengawa ke ti gaga aku diatu ti madah ke berita firman tu semina siti aja tuju ne. Ngeremai ke pengawa Tuhan. Amen. Aku percaya kitai bisi mayuh tai tanya tau ditanya ni ketemu ku aku madah. Aku percaya kita pan mereti nama utai nama utai ke sebut ku tadi ba firman Tuhan nya tadi. Nyadi aku percaya mega Roh Kudus bisi enggau kitai amen. Bisi enggau kitai Roh Kudus. Anang kakang ati kitai menyadi dalam Kristus. Enti kitai ka meda utai nyadi, enti kitai meda kuasa Tuhan, enti kitai ka meda berkat ari Tuhan, kitai mesti ka fokus ngagai Tuhan aja. Kitai mesti ka mangai ke diri empu ba Tuhan aja. Jesus madah, Kita deka tetemu ka aku lebuh kita berambis ati, berambis semengat, beambis runding. Baka ke Jesus nya seput kitai. Ke nya iya. Kitai mesti nemu nya. Tetap tetemu ke Tuhan laban iya empu udah madah nya baka ke syarat iya nya menyadi dalam Kristus. Sepenuh ati, sepenuh runding. Nya iya. Mesti ka berabis ati. Jesus pan berabis ati nyentuk ke mati. Iya ngereja pengawa Tuhan. Awakka kitai semua dilindung ulih Roh Kudus. Amen. Terima kasih nyaja ari aku. Aku percaya kitai semua diberi pelindungan ari Tuhan Jesus. Anang kakang ati. Amen. Anang kakang ati kitai. Ti disebut ke bisi kesaksian nya mayuh kesaksian aku tang nya tadi meh. Aku ulih nampung iya ngagai uhh pengudah tu ila video ti ke bukai. Jadi terima kasih ngagai kitai semua. Awak ke kitai sama-sama share video tu ngagai orang bukai like enggau subscribe nama kebuah awak ke kitai ulih ngerembai ke pengawa Tuhan. Amen.